Ko au ko e ʻĀlifa mo e ʻOmeka. Ko ʻoku ʻi ai, naʻe ʻi ai, mo ka hāʻaku, ko e ʻAoniu. Ke tau lotu. Hangai fakaʻamu mai ʻEiki, ʻo tali ʻemau feilaulau fakafetaʻi. ʻA e ʻAfiona ko e Tuʻi Laukuonga, ko e Tuʻi Taʻeliliu, ʻio ko e Tuʻi ʻo māmani, pea ko e Tuʻi ʻo hēvani foki. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. 552, folofola himi, 552. Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti, mau punou atu ki he ʻAfiona. Mau tākafua ho huafa ʻEiki, Satai, Sihova, ʻEla, ʻElohama. Ko hai ʻe lau hoʻo ʻofa he tangata, ʻoku fakalaka ai pē ia ki muʻa. Hau ha kuonga, lahi ai ʻa e maama, ʻa e poto mo e koloa ʻo e fonua. Mālō hoʻo ʻofa kimautolu Tonga he senituli kuo ʻalu atu. Tauʻatāina ai ʻo maʻu koloa, ʻomi ʻa e poto mo e Tohi Tapu. Mālō hoʻo ngāue ʻi homau kuonga, hoʻo ʻai ke teungaʻia ʻemau moʻui. Fai foki ʻEiki, ʻai ke hulu noa ʻa e senituli 21 ni. Mou kātaki ʻo meʻa hifo. Ke tau fai ʻa e lotu tāumaʻu. ʻOku ʻi he ʻEiki ko hotau ʻOtua ʻa e fai meesi mo e faʻa fakamolemole. He kuo tau angatuʻu kiate ia, pea ʻoku ʻikai ke tau fakaongo. ki he leʻo ʻo Sihova ko hotau ʻOtua, ke fou ʻi he ngaahi lao naʻa ne fokotuʻu ki hotau tama. ʻO tuʻu muʻa ʻo ʻalu ki he tamai ni ʻo pehē kiate ia, ʻAla tamai, kuo u fai angahala ki he langi, kae tonu kiate koe, ʻoku ʻikai te u toe taau ke lau ko ho foha. ʻOua naʻa ke fakamaʻu ho tamaioʻeiki ʻi tahi. He ʻi ho ʻao ʻoku ʻikai ha taha te ne tonu. Siʻi kāinga ʻofeina, kuo ueʻi kitautolu ʻe he Tohi Tapu ʻi he ngaahi potu kehekehe ke tau fakahā mo vete ʻetau ngaahi angahala mo e kovi, pea ke ʻoua naʻa tau kākā ʻufiʻufi ai ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi ko ʻetau Tamai ʻi hēvani, ka ke tau fakahā pē ʻi he anga vaivai, ʻi he anga malu, mo e loto fakatomala mo e talavou. Koeʻuhi ke tau folofola ʻi he angalelei mo e ʻaloʻofa ʻa ʻEne ʻAfio. Ko ia ʻoku ou enginaki ai kiate kimoutolu fakataha ni, ke tau ʻunuʻunu atu ki he ʻafioʻanga ʻaloʻofa ʻi he moʻoni ʻo e loto mo e anga vaivai. ʻOku ou kole atu ki he siasi, ʻoku angavaivai mai ke tau vete ʻetau ngaahi angahala. ʻE Tamai Māfimafi mo ʻaloʻofa, ʻoku mau ʻalu noa pē ʻo afe mei he ngaahi hala ʻo hangē ko e fanga sipi hē. ʻOku lahi fau ʻemau muimui ki he ngaahi filioʻi mo holi ʻa homau loto. ʻOku mau maumauʻi ho ngaahi lao māʻoniʻoni. ʻOku mau siʻaki ʻa e ngaahi meʻa naʻe totonu ke mau fai. Pea ʻoku mau fai ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻe ʻikai totonu ke mau fai. Pea ʻoku ʻikai ha maʻamaʻa. Ka ke ʻaloʻofa mai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu ko e kau angahala ʻoku aʻusia. Ke ke fakamolemole ʻa kimautolu ʻo vete ʻemau ngaahi angahala. Ke ke fakamoʻui hake ʻa kimautolu ʻo fakatomala. ʻO hangē ko e ngaahi talaʻofa naʻe fakahā ki māmani ʻia Kalaisi Sīsū ko homau ʻEiki. Ke tuku mai ʻe Tamai ʻaloʻofa koeʻuhi ko ʻEne ʻAfio. Ke mau moʻui ʻaki ʻa e moʻui ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua mo māʻoniʻoni mo fakapotopoto. Ke ongoongolelei ai ho huafa toputapu. ʻĒmeni. ʻE Sihova, mau kole kiate koe ke fakamoʻui ho kakai mei heʻenau ngaahi angahala. Koeʻuhi ke mau ʻataʻatā ai ʻi ho ʻaloʻofa mei he ngaahi haʻa ʻo e angahala ʻa ia ʻoku mau fai, ko homau vaivai. Pea ʻoku mau kole ke foaki mai ho Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke mau feiʻani ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko ai ho finangalo. Pea ke maʻu ʻo lelei hono toe ʻo ʻemau moʻui, kae faifai pea mau hokosia ʻa e fiefiaʻanga taʻengata ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. vave ke fakamoʻui ʻa kimautolu. Kolōlia ki he Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamālō kia Sihova. Saame fakafetaʻi ʻo e pongipongi ko eni. ʻA e Saame 132, veesi ʻuluaki ki he 32. Saame 132, veesi ʻuluaki ki he 32. Kātaki ke tau fai pē hoʻomou angamaheni. ʻEiki, manatu maʻa Tēvita ʻene fakafitefitaʻa kotoa. ʻIlo ʻe au, ʻo kapau te u hū ki hoku fale tēniti, pe heka ki he fala ʻoku ou mohe ai. Kae ʻoua ke u ʻilo ha poto kia Sihova ai, ha nofoʻanga ki he Tohi ʻo Sēkope. Tau hū ki hono nofoʻanga ai, tau punou he ʻao ʻo hono tuʻunga vaʻe. Ko hoʻo kau taulaʻeiki ke nau kofu ʻaki ʻa e totonu, pea ke hiki mavahe ʻa e kakai lotu. Kuo fuakava ʻa e ʻEiki kia Tēvita, ko e foʻi moʻoni ia, ʻe ʻikai te ne foki mei ai. Te u fokotuʻu mei he fua ʻo ho manava ha taha ke nofo ʻi ho taloni. Kapau ʻe tauhi ʻe he ʻOtua ʻene fānau, fakamoʻoni ʻe he ʻOtua. Ko ʻenau fānau foki ʻo taʻetuku, ʻe nofo ki he taloni ʻoʻou. ʻĒmeni. Ko e ua folofola mei he Fuakava Motuʻa, toʻo ia mei he 2 Samiuela, vahe 23, veesi ʻuluaki ki he 7. 2 Samiuela, vahe 23, veesi ʻuluaki ki he 7. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki. Pea ko eni ʻa e lea tuku ʻa Tēvita: Ngonengone ʻa e foha ʻo Sese ko Tēvita. Ngonengone ʻa e tangata ne hiki ki ʻolunga. Ko e pani ʻo Sēkope, mo e mālie ʻi ʻIsileli ʻi he fai saame. Laumālie ʻo Sihova ne folofola ʻi hoku loto, pea ko ʻene fakapū ki loto ki tuʻa naʻe ʻi hoku ʻelelo. Naʻe pehē ʻe he ʻOtua ʻo ʻIsileli, ko e Makatuʻu ʻo ʻIsileli ne folofola mai: Ko ha pule ki ha tangata, ko ha faitotonu ena. Ko ha pule ʻapasia ki he ʻOtua, hangē leva ʻa e maama ʻo e pongipongi he ʻalu hake ʻa e laʻā. Ha pongipongi taʻeʻaofia, ʻa tētē ai ʻa e ʻuha. Fisiki ai ʻa e muhu ʻo e fonua, He ʻikai, ʻoku pehē ʻa e toʻutupu fakalele ki he ʻOtua. He kuo ne fai mo au ha fuakava taʻengata, kuo maʻu ʻi he meʻa kotoa, mo maʻumaʻuluta. He ko hoku fakamoʻui kotoa, mo e kotoa ʻo e ʻofa, he ʻikai te ne fakamuka. Ka ko e fakapile ʻali ʻoku hangē kotoa ko e talatala ʻoku fai ke teke. He tala ʻe ai ki he nima ʻoku puke ʻaki, ka ko e tangata ʻoku ala ki ai. Ke ne teu muʻa ʻaki ʻa e ʻaione mo e ʻesia ʻo e tao lahi, pea mātuʻaki tuʻu ʻi he potu ʻoku ʻi ai. ʻĒmeni. Kole ke u lava, taku fai fakatapu fakamālō, ʻaki ʻa e fakavahaʻa. Pea ki he talēkita ʻo e mūsika, moutolu ʻa e ʻAkatemi, pea pehē foki ki he Kolisiano kotoa. Sīsū ena ʻi he fohe, kau kātoa mai ke ʻalofi hotau kakau. Mahino te tau folaha, te tau folaha. Mālō ʻaupito e faʻu. Mālō ʻaupito e hiva. Pea mo e fakalāngilangi ʻoku tau fai, kaveinga ia ʻo e taʻu ni, tokanga ʻetau fohe, tau fakamālō atu, mālō e hiva, mālō e fai. Ko e ʻuluaki lēsoni ʻe lau mai kitautolu ʻi he Fuakava Foʻou, ʻoku hā ia ʻia Fakahā, vahe 1, ʻa e kamata lau hono 4 e veesi, ʻo tuku ki hono 8 e konga. Fakahā vahe 1, veesi 4 ki he 8. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Tuʻu, ko au Sione, ko ʻeku tohi ki he ngaahi siasi ʻe fitu ʻi ʻĒsia. ʻOfa ke mou maʻu kelesi mo fiemālie mei he ʻoku ʻi ai, mo naʻe ʻi ai, mo ka haʻu. Pea mei he laumālie ʻe fitu ʻoku ʻi he ʻao ʻo e taloni ʻo ʻEne ʻAfio. Pea meia Sīsū Kalaisi, ko e Fakamoʻoni falala, ko e ʻuluaki naʻe fakatupu mei he kau pekia, mo e pule ʻo e ngaahi tuʻi ʻo māmani. Ko ia ʻoku ne ʻofa kiate kitautolu, pea ne fufulu kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻoʻona. Pea ne ngaohi kitautolu ko e puleʻanga, ko e ngaahi taulaʻeiki ki he ʻOtua ko ʻene Tamai, ki heʻene ʻAfio ʻa e kolōlia mo e aoniu ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Vakai, ʻoku ne hoko mai mo e ngaahi ngao, pea ʻe mamata kiate ia ʻa e ngaahi mata kotoa pē, ʻio, mo kinautolu naʻa nau hopoʻi ia. Pea ʻe lau ʻaito ʻa e ngaahi matakali kotoa pē ʻo māmani koeʻuhi ko ia. ʻIo, ʻēmeni. Kuo folofola mai ʻa ʻEne ʻAfio ko e ʻOtua, Ko au ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka, ko ʻoku ʻi ai, mo naʻe ʻi ai, mo ka haʻu, ko e Aoniu. ʻĒmeni. The final reading for this morning is from the Gospel according to John, John chapter 18, verses 33 to 37. This reading can be found on page 151 in the New Testament of the Tongan Bible. Pilate then went back inside the palace, summoned Jesus, and asked him, "Are you the king of the Jews?" "Is that your own idea?" Jesus asked. "Or did others talk to you about me?" "Am I a Jew?" Pilate replied. "Your own people and chief priests handed you over to me. What is it you have done?" Jesus said, "My kingdom is not of this world. If it were, my servants would fight to prevent my arrest by the Jewish leaders. But now my kingdom is from another place." "You are a king, then," said Pilate. Jesus answered, "You say that I am a king. In fact, the reason I was born and came into the world is to testify to the truth. Everyone on the side of truth listens to me." Mālō, ʻi he faingamālie ko eni te tau hoko atu ki heʻetau kātoanga tohi moʻui. Ke teuteu e kole ʻi he faifai fakamolemole. Fai mai haʻatau ʻinifasi, tau teuteu ke maʻu. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Fakatapu ki he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, ko e Puleako, ko e Sea ia ʻo e Kātoanga. Tuku mo e ngaahi fāmili, ko e ʻū kalasi ʻaho ʻo e Sikuli Tupou, ki he 2021. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ko e tau aʻu mai ki he ʻaho ni, pea mo e lotu mo e hūfia naʻe fai. Fai ai e ngaahi feinga ko eni e ngaahi kalasi ʻaho. Koeʻuhi pē ko ʻetau fatongia fakataha ʻi he taʻu ni. Pea tau fakamālō ki he ʻOtua. Neongo ko e fatongia ko eni, fatongia fakalotolahi pē ia, ka koeʻuhi ko hono ʻaonga ʻoku fai ia maʻa e lāngilangi ʻo e ako. Pea ʻi he faingamālie ʻo e ʻaho ni, ʻoku tau fiefia mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he ʻomi e ngaahi tokoni mei he ngaahi fāmili, mei he ope, pea mo e kau ngāue ko e fakafofonga ʻaki ʻa e fatongia lahi ʻo e taʻu ni. Tangataʻeiki Sekelitali, ko e ngāue naʻe kuo lava, pea fiefia e ngaahi pule kauhala, ngaahi fāmili, ke fakafofonga atu ko e tō taʻu eni naʻe fai, fakahoko atu he ʻaho ni ki he feituʻu ni, ke fai ai hono tāpuaki. Mālō, mālō, Siasi. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Tau ʻinasi he ʻaho fakakoloa ko eni. Fakamālō ki he tiuta lahi ʻo e Kolisi, ko e Faifekau ʻi he vāhenga, ʻi he hapai kuo fai mai ʻe he ʻōlita ʻa e ʻEiki, fakafofonga ʻa e fakafitefitaʻa ʻa e kau ngāue ʻo e Kolisi Sikuli Tupou, mo honau ngaahi fāmili, ke fai ʻaki e tuʻu moʻui ʻo e 2021. ʻOku tau hapai ʻa e tuʻu moʻui ko eni ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki, fakataha pea mo e fakamanatu ʻo e manatu ʻofa ki he taha hotau kaungā ʻEiki, kaungā ngāue ʻi he Siasi, pea mo e Kolisi Sikuli Tupou, ko e tiuta mālōlō, ʻo ne muʻomuʻa atu ʻa e fononga, ko Sioape Fakavaʻinga Paao. Pea ʻoku ʻi heni ai e ongo faʻē, Kanesi, pea mo Lupe Paao, ke fakafofonga mai e fāmili, ke kau fakataha mo kitautolu ʻa e Siasi ʻi he hapai ʻo e tuʻu moʻui ko eni, pea mo e fakamanatu, mo e manatu ʻofa ki heʻene sevāniti tōmua ka ko hotau kaungā ngāue. Siasi, naʻe fakaʻamu pē ʻa e kiʻi fatongia ko eni, maʻu ha paʻanga ʻe 35,000 ke tokoni ki he ngaahi fatongia ʻo e kolisi. Fakaʻamu naʻe tuku atu ki he ngaahi kalasi, ngaahi kauvale ʻe nima, kolisi, kau ngāue, mo honau ngaahi fāmili, ke nau feingaʻi ʻa e 35,000 ke tokoni ʻi hono tauhi ʻo e fakalele ʻo e kolisi. Ka ʻi he fatongia kuo fakahoko ʻe he faifekau ʻo e vāhenga, ʻa e kauhala, kau tiuta, mo honau ngaahi fāmili, kuo nau hapai mai ai ʻi he ʻaho ni ʻa e paʻanga ʻe 239,351. Tau hapai ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki, fakafetaʻi. He ko ʻene meʻameʻa ʻe foaki mai. Toʻo pē mei ai ʻa e ngaahi fāmili ʻo toe hapai pē ki he ʻEiki ke tokoni. Paʻanga ko eni ʻe tokoni, tauhi e kolisi, pea mo e ngaahi ngāue kehekehe ʻoku fai he ʻapi. Fakamolemole pē faiva, liunga ki he taki. Ua mai pē, mai veesi ʻe tolu, pea mei he himi ko eni te u lau atu pē, 510. Ua mai pē kātaki. Sīsū ke ke maʻu maʻau ngaahi meʻa kotoa, talēniti, ngaahi taʻu, fānau, fale. Siliva mo koula foki, kuo kōkano ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai pē te taʻofi ha konga sēniti. Meʻa taʻetāpe moʻoni hono ʻuke pe sia, ʻoua ʻEiki ke momoi, he ko siʻoku ngataʻa. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata, ʻa e ʻAfiona ko e fauniteni ʻoku huʻu mei ai ʻa e lelei kotoa ki ho kakai ʻi māmani. ʻIlonga ha meʻa ʻoku maʻu ʻe homau nima, ʻilonga ha tāpuaki ʻoku ʻinasi ai homau ngaahi fāmili, mau fakamoʻoni ko e fou kotoa pē mei he ʻAfiona. Pea ʻi he ʻaho ni, kuo lava mai ʻa e tangataʻeiki tiuta lahi, faifekau ʻo e vāhenga, fakafofonga mai ʻa e hapai ʻoku fai ʻe he siasi, ʻa e kau tiuta, kau maʻa, kau ngaahi fāmili, ke foaki ʻa e toʻu moʻui ko eni. Ko e konga pē ʻo e ngaahi meʻa naʻe foaki ʻe he ʻAfiona maʻanautolu, pea poupou ki ai honau ngaahi fāmili ʻi he ngaahi tapa kehekehe, pea pehē ki he ngaahi kaungāmeʻa, ngaahi kāinga ʻofa. Pea kuo fakatahatahaʻi ai ʻa e siasi ko eni. Ke ʻomi ʻo tuku atu ʻi ho ʻao, ʻo mau fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni, fakamolemole ʻEiki, ʻoua naʻa siʻi hamau tau. Kae maʻu atu ʻa e feilaulau tāpuaki. Tāpuaki ʻEiki ke fakafeau ai ʻa e ngaahi fiemaʻu kotoa pē. Kuo fakakaveinga ki ai ʻa e tuku moʻui ko eni. Tāpuaki mo e loto fale ʻo e kau ngāue, ke mau fai ai kātoanga tuku moʻui ko eni, manatu ʻofa ki homau tokotaha kuo muʻa atu ʻi he fononga. Siʻi ʻoatu, fakavaʻi ai pāpā. Pea ʻoku ʻi heni ai mo faʻē, mo e fāmili, mo kau fakataha pē, mo fakafetaʻi ai. Naʻe ʻi ai e kakai naʻe ʻomi ʻe he ʻAfiona ke mau kaungā fononga. Ko ʻenau puli mei homau lotolotonga, ko ʻenau tului atu pē ʻo muʻomuʻa atu. ʻIa, ʻoku fakafetaʻi he meʻa kotoa. Tāpuaki mai maʻamautolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fānau, mālō hoʻomou lelei ki he pongipongi ni. ʻOku mou fēfē hake he pongipongi ni? ʻOku sai pē mo au, mālō ʻaupito. Fiefia ʻaupito he pongipongi ni ko e Sāpate fakaʻosi ʻo e taʻu fakahā ko eni. Fai e kiʻi fatongia ko eni, pea te u fai atu mo e kiʻi talanoa ko eni maʻatautolu. Te u fie ke tau ʻunuʻunu atu ke ofi ki he Kilisimasi. Ka ʻoku ou fie fai e kiʻi talanoa ko eni mei he kau maki ko ē mei he hahake. Naʻe toko fiha ko ē kau maki, ʻa ia ko ē naʻa nau kumi kia Sīsū? Naʻe toko fiha? Toko fiha? Toko tolu, ē? Ko hai e hingoa ʻuluaki? Kasipa, pe ko Kasipa, ē? Ko hai e hingoa e tama maki fika ua? Ko Melikioa. Pea ko hai leva e hingoa e maki fika tolu? Ko e kau tama ko eni ʻoku pehē ko e kau tama naʻa nau fakatahataha hake ki he hahake. Ko e kau maki ko e faʻahinga pē naʻe mafai ʻa e tamai ʻa e poto, lea ʻi he taha. Pea ko e kau tuʻumālie, pea ko e haʻa tuʻi mo kinautolu. Naʻa nau fakatahataha hake ki he hahake. Ko e meʻa naʻe hoko. Ko e meʻa naʻe hoko naʻa nau sio ʻoku ʻasi mai mei he langi ʻa e, ko e meʻa naʻa nau sio ki ai. Nau sio ki he fetuʻu, ē? Nau sio ʻasi mai mei he langi ʻa e fetuʻu. Ngingila makehe e fetuʻu. Pea fai leva ʻenau ngāue, ko e kau poto eni. Fai leva ʻenau ngāue, fakatotolo holo, ko e hā leva e foʻi fetuʻu. ʻIlo leva ko e foʻi fetuʻu ko eni, ko e fakaʻilonga ia kuo ʻaloʻi mai ʻa e Mīsaia. Sai, sai. Nau ō mai leva e foʻi toko tolu. Nau ō mai ia ʻo sio pē e fetuʻu. Nau muimui pē mei he ʻaho ʻa e fetuʻu. ʻOku ʻi ai foki mo e fananga ia ʻe taha pē nautolu naʻe toko fā e kau maki. ʻA ē naʻe kiʻi maki ʻe taha. Naʻe kiʻi, naʻe hā, naʻe hē. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻene hē ko ē. ʻIkai ke nau toe felōngoaki naua mo e foʻi fetuʻu. ʻAlu ko e foʻi fetuʻu ia hē. Fā ia kiʻi maki ʻa ia. Hai ko e kiʻi maki ko ia. Hai ko e kiʻi maki ko ia. Ko e kiʻi maki ko ia ko e hingoa ko ʻAtapatu. Ko hai? ʻOsi nofo ʻi he toloane, ē? Hē atu ia he fetuʻu, ē? Sai, foʻi toko tolu ko eni, naʻa nau nofo pē ʻo fakasio pē foʻi fetuʻu. Ka nau fononga ko ē. Nau fononga pē ʻo aʻu ki he feituʻu ko ē naʻe ʻi ai ʻa Mele ia mo Siosefa. Ko hono moʻoni naʻa nau kiʻi kamata hē. He naʻe ʻaloʻi foki ʻa Sīsū ia ʻi fē? Fē feituʻu naʻe ʻaloʻi ai ʻa Sīsū? ʻA ia kai manu ʻi fē ia? Petelihema. Ke ʻilo e fononga mai ko eni e kau maki. Ko ʻenau fononga mai pē ʻo aʻu ki Siutea. Ko ʻenau ʻilo foki e tokotaha ʻoku nau ʻaʻahi ki ai ko e tuʻi, ko e Mīsaia ko e tuʻi ē, pea nau fakakoloa nautolu, ʻo kapau ko e tuʻi ē, totonu ke ʻalu ia he kolokoa. Ko fē hingoa e kolokoa? Selusalema. Pea nau ō leva nautolu ki Selusalema, ka nau haʻu nautolu, ʻikai ke nau ʻi he masiva Siosefa. Nau haʻu nautolu ki he palasi, ki he Hēlota. Pe ko fē ia ia kuo ʻalu mai ko e Mīsaia ko e tuʻi ʻo e kakai Siu. Talaange ʻe Hēlota, ko hai e toe tokotaha ko ia? Pea talaange leva ʻe nautolu naʻa nau sio ki he fetuʻu ʻi he hahake. Talaange ʻe Hēlota, sio mai. Pea ko e hā e lau ʻa e tō ipu? Ko e lau ko ē ʻa e tō ipu ʻi Pētelihema ʻi Siutea. Ko Selusalema ia. Naʻa toe hū leva kau maki ʻo fakasio e fetuʻu, toe hanga pē fetuʻu ʻo taki nautolu ʻave ki Pētelihema. Pea ko ʻenau ō mai leva ʻo ʻave ʻenau meʻaʻofa. Ko e hā e meʻaʻofa naʻe foaki ʻe he kau maki? Ko e hā? Koula. Ko e hā? Mo e siliva, ē? Koula mo e hā? Mula, mo e hā? ʻAi pē. Atu foki kau maki ko e kau poto. Ka naʻe ʻi ai pē ʻuhinga ʻenau meʻaʻofa. Ka ko e ʻuhinga ko ē ʻenau meʻaʻofa ke fakahā ʻe. Hangē ko e fakahā ko Sīsū ko e hā? Ko e tuʻi. Hanga ʻe he mula fakahā ko Sīsū ko e hā? Ko e Lami kehe. Ko e Lami ke feilaulau, ē? Ko Sīsū ko e Lami ke feilaulau. Feilaulau e Lami ko ia ke ʻave ai ʻa ʻetau hia. Ka ko e laipeno, ke ne fakahā ko Sīsū ko e hā? Ko e taulaʻeiki. Ka ko Sīsū e taulaʻeiki, hū atu ki he potu toputapu, kole ki he ʻOtua ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Fānau, ko e Sāpate ko eni, ko hono kaveinga, ko Sīsū ko e tuʻi. Ko Sīsū ko e tuʻi. ʻIo, ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko Sīsū ko e Mīsaia, ko Sīsū ko e Fakamoʻui, ko Sīsū ko e Tauhi Lelei, ko Sīsū ko e Matapā, ko Sīsū ko e Maama Moʻonia, ko Sīsū ko e Vaine. ʻI he Sāpate ko eni, fakamamafaʻi ʻe he lotu faka-Kalisitiane, ko Sīsū ko e tuʻi. Ko Sīsū ko e hā? Ui. Ko Sīsū ko e tuʻi. Pule ia ʻi he ʻunivēsi. Tuʻi ʻo langi, ko e tuʻi ʻo māmani. 372 fakafuofua. 372, kātaki ʻo meʻa hake ke tau. ʻI he hoko ʻa e kuonga, fakahā ʻe Taniela, naʻe ʻaloʻi mai ʻa Sīsū ko e tuʻi ʻo Siutea, ʻanimaka mei hahake, naʻa nau fakaʻilo ia. Naʻa nau hanga ki he langi, naʻa nau ʻilo e fetuʻu. Naʻa nau kumi ki Siutea, naʻa nau ʻalu ʻo punou. Naʻa nau toʻo e angameʻa, ʻo nau fai e tukupau. Veesi fakaʻosi, ke te tuʻi ʻaki koe atu ʻa e mataʻikoloa. Ke te taulaʻeiki ʻaki, ʻo te hū ʻi ho hingoa, ʻo te manatua maʻu siʻo nofo ʻi faʻitoka. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga, ʻi he falelotu fakamanatu ʻo Tongatapu Kātoni, ʻi he Kilisimasi foʻou, pea mo e ʻapi kotoa. Tapu pea mo e tangataʻeiki faifekau ʻo e vāhenga, Tita Lahi, mo hono fāmili. Fakatapu ki he ongo tokoni pule, tokoni Tita Lahi, pule faama, kae ʻumaʻā e kau faifekau, pea mo e ngaahi fāmili, pea mo e kotoa ʻo e kau ngāue, mo e ngaahi fāmili. Pehē ki he ongo fāmili foʻou naʻe toki faʻu ʻi he māhina ʻoku tau situʻa ki ai. Tau fiefia ke talitali lelei kau tautolu ko e ngaahi fāmili ke tau ngāue ʻi he Kilisimasi. Fakatapu atu ki loto fale na, ki he talēkita ʻo e mūsika, kae ʻumaʻā e fai hiva pule, kau hiva, kau ifi, matāpule lahi, kau matāpule, kau kotoa fānau ako. Fakatapu ki he ongo fineʻeiki, ka ko e ongo faʻē ʻo e kolisi, pea mo e siasi. Ko e Tita Lahi Mālōlō, ka ko e Faifekau Sea Mālōlō, Fono Haʻapai, ʻAnesi Pao, pehē ki he hoa ʻo e Palesiteni Ako Mālōlō, Faifekau Sea Mālōlō, Fono Haʻapai, Lupe Pao, mo lava mai, kae ʻumaʻā e fāmili, kau fakataha ʻi he malanga tumu ʻo e 2021, kātoanga tumutuʻu ʻi he Kilisimasi foʻou, ke fakamanatu ai mo e tō tau ʻa hotau foha, hotau tokoua ngāue, ko Sioape Favaʻina Pao. Moutolu kotoa pē ʻoku lava mai, kau kolisi tutuku, e tokoni komisiona ʻo e Potungāue Pilīsone, tokoni kau tutuku ʻi heni, e mātuʻa tauhi fānau, fiefia ʻaupito ke talitali lelei kimoutolu ki he tau kiʻi malanga tumu ʻo e taʻu fakaafe ko eni. Ko e veesi ʻe fai mei ai ʻetau malanga ʻo e pongipongi ni, ʻoku hā ia ʻi he lēsoni naʻe lau mei he Kosipeli, Sione vahe 18, veesi 37. Ko e konga muimui ʻo e ngaahi lea ko eni. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻo e moʻoni, ʻoku ne tokanga ki hoku lea. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻo e moʻoni, ʻoku ne tokanga ki hoku lea. Everyone who belongs to the truth listens to my voice. ʻOku ou hanga ʻo ʻomai e kiʻi fakapilitānia e kiʻi konga veesi ko eni, ke mahino lelei kiate kitautolu. ʻOku ʻi ai ʻa e niʻihi ʻoku ʻo e moʻoni. Ko e pē ia ʻoku ʻikai ʻo e moʻoni. Ko kinautolu ko ē ʻoku ʻo e moʻoni, Te nau tokanga, ʻa ia ko e foʻi lea ko e tokanga, listen. Tokanga. Ko e tokanga ko eni ko e listen, ko e listen ko e meʻa ʻa e telinga. Ko e listen ko e meʻa ʻa e mata. Faʻahinga ko ē ke loko lelei ʻo lava sio ʻaki e mata. Ko e listen. Ka ko e taimi ko ē ʻoku fakatahaʻi ai ʻa e mata, ko e telinga, ko e loto. Heʻikai leva ke fai fakaongo, ʻai pē ia ko e tokanga. Tokanga. Ko e kaveinga malanga, ko e toto. Ko e toto. We are connected. Ko e toto. Hangē ko e kiʻi pōpoaki naʻe fai mai ʻe he fānau, ko e ʻaho ni ia ʻoku fakamanatu ʻe māmani lahi ko Sīsū, ko Sīsū Kalaisi tuʻu. Hangē ʻoku talanoa e lēsoni ia kia Tēvita, ko Tēvita ko e tuʻi, ʻio, pea ʻosi ʻa Tēvita pea hoko mai ʻa Solomone. Ka naʻe ʻi ai e talaʻofa naʻe fai ʻe he ʻOtua kia Tēvita. Kapau ko ho hako te nau tokanga, kapau ko ho hako te nau fakaongo, kapau ko ho hako te nau tauhi ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni, heʻikai ke ʻi ai ha kuonga ia ʻe hala ai ʻenau nofo ʻo tala. Kapau te nau listen, kapau te nau tokanga. ʻIo, ko e tokanga ia, ko e talaʻofa ia naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua kia Tēvita pea mo hono hako. Ka ko Sīsū, ʻoku lave pē ki ai ʻa e folofola ko e tukufakaholo, ko e hako ia ʻo Tēvita. He Sāpate ko eni ʻoku mahuʻinga ia ʻa e Kalisitiane ke fakaʻilongaʻi ko Sīsū Kalaisi. Ko e tuʻi lauikuonga, he ko e ngaahi tuʻi ʻo māmani ʻoku ʻaloʻi, ʻio, pea ako, pea fakanofo leva nautolu ko e tuʻi. Pea ʻalu pē taimi ko ē ʻenau fai ʻo ʻosi ʻenau ngāue. Pea toe fakanofo leva e tuʻi. Nofo ko ē tau ʻi he fonua ni, talu pē ʻene kuonga ʻuluaki, ʻene kuonga hono ua, tuʻu ai, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, kuonga hono ono, tuʻu ono. Ko Sīsū Kalaisi ko e tuʻi lauikuonga. Neongo ʻetau fakamanatu pē naʻe ʻi ai e Kilisimasi, naʻe ʻaloʻi ia ʻe he tāpuʻu ʻi Pētelihema, hangē ko ʻetau talanoa. Ka ko Sīsū Kalaisi, ko e tuʻi lauikuonga. Teʻeki ke kamata māmani ʻo ʻosi tuʻi ʻa Sīsū. Ka ko ʻene ʻosi ko ē ʻa māmani, ʻoku kei tuʻi pē ʻa Sīsū. Ko Sīsū Kalaisi ko e tuʻi taʻeliliu. Liliu e meʻa kotoa pē. Liliu e kuonga, liliu. Ko e ngaahi meʻa lahi ʻoku tau hanga ʻo feinga ke fakaʻilongaʻi mo fakatokangaʻi he anga ʻetau fononga ko e feliliuaki ʻa e māmani ko ē. Feliliuaki. ʻA pē ngaahi meʻa ʻoku tau ʻā. Ko e tokanga fakamāmani lahi ko e feliliuaki ʻa e ʻea. Ko e longoaʻa ʻoku tau fai ʻo fanongo ki ai ngaahi meʻa ko ē ki he kuonga, naʻa pehē ʻoku tupuʻaki ʻa hai, ʻoku liliu ia. ʻOku liliu, ʻoku liliu, ʻoku liliu. Ka ko e anga ia ʻa māmani ʻoku tau fanongo ai. Ko Sīsū Kalaisi ko e tuʻi taʻeliliu, tatau pē ʻa e efiafi, tatau pē ʻa e ʻaho, tatau pē ʻa e ʻaho ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Ko Sīsū Kalaisi ko e tuʻi ʻaonga. ʻOku langa leva ʻetau fale, ʻetau fale ʻi he sīpinga ʻi he fale tonga pea mo e ngāue kiu, mo e hā, mo e malanga fale, mo e kahokaho. Pea ko e lea niu, hanga takai kātoa e fuʻu langa fale. Ko e foʻi niu ko ia ʻoku fokofoko lelei ke ʻalu, ʻe hanga pukepuke maʻumaʻuluta ko ʻetau fale. Pea ʻoku ui ia ko e ʻaonga. fakaleveleve, fakamaʻumaʻu motu ʻa e anga ʻo e tangata. Ko Sīsū Kalaisi, ko e Tuʻi Haʻutau. Ka foki hotau veesi malanga. Ko kinautolu kotoa pē ʻoku ʻo e moʻoni. Ko kinautolu kotoa pē ʻoku ʻo e moʻoni. He ʻoku ʻi ai e niʻihi ia ʻoku ʻikai ʻo e moʻoni. Taimi ʻoku te talanoa ai mo e tiuta lahi. Meʻa ʻi lelei e tiuta lahi ʻi tolu fā. ʻI ai pē niʻihi ia ʻoku ʻo e moʻoni. ʻI ai pē niʻihi ia ʻoku ʻo e moʻoni. Pea ʻoku ʻi ai niʻihi ia ʻoku ʻikai ʻo e moʻoni. Ko e faingataʻa ʻenau fai. Ko e ʻiloʻi e moʻoni mo e taʻemoʻoni. ʻE fai ʻetau kiʻi meʻa ʻasi he sivi. ʻEtau sivi ko ē he lautohi ko ē ako ke faʻa ʻai ko ē ko e moʻoni pe taʻemoʻoni. Ko e feinga ke tau lava tala e moʻoni mei he taʻemoʻoni. True and false. ʻOku sai pē, ʻoku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku ʻilonga lelei pē tonu, ʻilonga lelei pē hala, ʻilonga e moʻoni, ʻilonga e moʻoni. Pea taimi ko ē ʻoku tau hū mai ko ē ʻalu ʻi he kolisi, ʻalu hake ʻa e tuʻunga ko ē ʻetau mahino. Pea ʻomai leva, ʻoku ʻikai ke toe ua pē, ke tonu pē mo hala, ke moʻoni pē mo taʻemoʻoni. Kae ʻomai leva ia ko ʻetau maheni ia, multiple choice. ʻOmai leva e tali ia ʻe fā pe nima. Pea ko e taimi ia ʻoku faingataʻa. Ko fē ia e moʻoni ʻi he ngaahi foʻi fā pe foʻi nima ko eni, ʻoku nau meimei moʻoni kātoa pē. Pea tau faingataʻaʻia. ʻE hele he folofola ko. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻo e moʻoni, ʻe fanongo ia ki hoku leʻo. He ko e ngaahi leʻo kehekehe. Leʻo kehekehe ʻoku nau feohi. Ko fē ia e foʻi leʻo ko ē? ʻA e vai tau ʻilo ko e foʻi leʻo ia ke tau fakaʻaongaʻi ai. Pea ʻoku mahuʻinga ia. Mahuʻinga e meʻa ʻoku fai. Feinga mālohi kia tautolu fānau. Teuteu ke tau ʻosi, ke tau lava tala e moʻoni, moʻoni, moʻoni. Mei he meimei moʻoni. Pea mo e ʻikai ke. Hangē ko Pailato fakamaau ʻia Sīsū. Ko e fakamaau ko ē ʻa Pailato ʻia Sīsū. Kumi foki ko e hā ha hia ʻia Sīsū. Pea talaange ʻe Pailato ʻia Sīsū, moʻoni ko e tuʻi ʻo e kakai Siu. Talaange ʻe Sīsū, kapau ko hoku puleʻanga, ʻe tuʻu foki ko hoku puleʻanga. Kapau ko hoku puleʻanga ko e paʻanga ko eni, ʻe kau tau ʻa te nau mai ke malu fakahaofi. Ko e puleʻanga ia ʻoku ʻikai ko e paʻanga eni. Ka pehē ange leva ʻa Pailato, tā ko e tuʻi pē koe. He ko ena ʻoku ke talanoa ai ko e puleʻanga. Ka talaange leva ʻe Sīsū, ko ia, ko ia ʻoku ke pehē. Ko e meʻa naʻe hoko ai ki māmani ke maʻu fakahā moʻoni. Pea ko ia kotoa pē ʻoku ʻo e moʻoni, ʻe fanongo ia ki hoku leʻo, ʻe tokanga ia ki hoku leʻo. Ka ko ia kotoa pē ʻoku ʻo e moʻoni, kau ia ki he puleʻanga ʻo e tuʻi ko eni. ʻOku ʻi ai e niʻihi tokolahi ʻoku ʻikai ke nau fanongo, ʻoku ʻikai ke nau tokanga ki he leʻo. ʻAlu pē taimi, ko e taimi foki ʻo Tonga ni naʻe taha pē e letiō. Taha pē letiō, ko e Letiō Tonga. Ka ko ʻetau fakaongo ko ē ki ai, tau kumi pē AM, 1017. 1017, tau fanongo leva tautolu ki he ZCO. Tau fanongo ki ai. Tau tiuni hake pē, 1017. Pea tau leʻei hake ʻo 88.1, pea hake 88.6, ʻoku ʻi ai mo e 89.2, ʻoku ʻi ai mo e 90, ʻoku ʻi ai mo e 100, pea ʻalu pehē ai e ngaahi station. Kapau leva ko ʻetau kiʻi letiō ʻatautolu ia ʻoku tau fanga pē ʻo miomioʻi hake pē ia, ʻo faingataʻa ai ke tau ʻilo pe ko e 87.5 eni, pe ko e 88.1, naʻa fuʻu vāofi. ʻO vale pē ke te fanongo ki he meʻa ko ē, ʻo vale pē ʻo fanongo. Ko e pau ke ʻoange ke nofo totonu ʻi he foʻi peau ongo ko ia, ka te lava ʻo fanongo. Tatau, tatau. He ʻoku ʻi ai e ngaahi leʻo kehekehe ia ʻoku feʻaveaki holo ʻe he ngaahi peau ongo. Ka ʻi ai pē ʻa e niʻihi ʻoku nau lava nautolu, ko e lea fakapilitānia ki ai ko e tune. ʻI ai pē niʻihi ʻoku nau lava nautolu ʻo tune lelei. He ko e anga ko ē e fetuʻutaki, ʻoku ʻi ai e feituʻu ʻoku tukuange mai mei ai, pea ʻoku ʻi ai e feituʻu ʻoku hako mei ai. Kapau tukuange mai he 87.5, leʻei ʻete kiʻi letiō ki he 87.5, he haʻu ai. Ko e talanoa ko ē naʻa tau fai maʻa e fānau, te tau hē tautolu ia kapau heʻikai ke tau nofo fakasio e fetuʻu. Kaveinga lotu ko ē ʻanepongipongi, tau hūfia e ngaahi fāmili ke nau lava fakaongo ki he leʻo, leʻo e folofola. ʻA ia ko e meʻa ia ko ē te ne hanga ko ē ʻo ʻoʻi kitautolu. ʻE anga fēfē ʻa ʻetau lava ʻo fanongo ki he leʻo? ʻE lava ia heʻetau maheni pea mo e folofola. Ko e folofola te ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo kitautolu ki he faʻahi fale ʻa moʻoni. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻo e moʻoni, ʻoku tokanga ia ki hoku leʻo. Fānau ako, ko e ngāue lahi ʻoku fai he ʻapi ko eni, ko e feinga ke fetukutuku kitautolu ke hoko ko e kakai ʻo e moʻoni. He kapau ʻe pehē, ʻe faingofua ʻetau fanongo ki he leʻo ko ia, pea tau tokanga ki he leʻo ko ia. Pau ʻe ʻikai. Ko ʻemau longoaʻa ʻamautolu ko e fakaongosia. He ʻoku ʻikai ke ongo ia. Pea ʻoku ʻikai ke lava ʻa e telinga ʻo fanongo ki ai. ʻOku ʻikai ke lava e fofonga ʻo mahino ki ai. Pea ʻoku ʻikai ke ongo ia ki he loto. Ka ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ne lava ʻo fakamāʻopoʻopo e tangata ke nofo he moʻoni. Kapau ʻe pehē, ʻe faingofua ke fanongo pea ke tokanga. Fakamāʻopoʻopo pē ongo lēsoni Fuakava Motuʻa ʻa ia ko e talanoa pē kia Tēvita. Ko Tēvita ko e tangata naʻe tokanga ki he leʻo ʻo Sihova. Feongoʻaki. Pea ko e meʻa ko ē naʻe ʻoatu meia Tēvita naʻe ongo ki he ʻOtua ʻene lotu, mo ʻene tautapa, mo ʻene fakafetaʻi, mo ʻene fakatefitaʻi. Pea ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe finangalo ki ai ʻa e ʻOtua, naʻe ongo kia Tēvita. Folofola ko ē mei he tohi Fakahā, ko e ʻOtua folofola mai kiate kitautolu. Ko au, ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka, naʻe ʻi ai, ʻoku ʻi ai, mo ka haʻu, ko e aoniu. ʻIkai ke taumuʻa valea ʻa e fononga ʻa e Kolisi ko Tupou. Kaveinga malanga, Ko e toto. Tau nofo pē foki tautolu ʻo fakakaukau ko e toto, ʻio, ʻoku ʻi ai e felāveʻi, he ko e toto ʻoku ʻi he fāmili. ʻOku ʻi ai hato tokoua, ʻoku ʻi ai mo hoto tuofāfine, ʻoku ʻi ai mo e tamai, mo e Tau toto he lotu, tau tui ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ia ʻoku tau mamahiʻi, ko e meʻa ia ʻoku tau ʻofa ai, ko e ngāue ia ʻoku tau fai he pongipongi. Pea ko e toto fānau, tafe ia he fekau. Tafe ia he fekau. Ko e tafe lelei ko e toto. Pea moʻui lelei ʻa e meʻa moʻui kotoa. Pea naʻe ʻaho ni, talamai fai e tafe, paipasi. Pea ke tafe lelei e toto. Kapau ʻe tuʻu motu ha foʻi kālā, toe faingataʻa. ʻIa, ko e ngaahi meʻa ʻoku hake mo teuteu, mo tau ʻi ai kitautolu, ko e fakaʻamu ke tafe lelei e ngaahi foʻi kālā. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe poloka. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha foʻi kālā ʻe maumau, ha kālā. Koeʻuhi kapau ʻoku tafe lelei ʻa e kālā, ʻe mahino ʻoku fai e feongoongoi. Pea ʻi he feongoongoi ko ia ʻe mahino, ko e kālā ʻoku tufaki ai e ngaahi lelei ʻo hotau ʻapi, ʻoku aʻu ki he taha kotoa pē. Aʻu ki he taha kotoa pē, kau māʻolunga, fānau ako, tau pē kitautolu. Kapau leva ʻoku tafe lelei e ngaahi kālā ʻo tufaki lelei pē ke aʻu kiate kitautolu hono kotoa. Pea ʻoku faingofua leva e uku ʻo e ngāue mo ʻetau kaveinga, hangē ko e hiva ʻoku fai ʻe heʻetau fānau he pongipongi. Ko Sīsū ʻoku ʻi he foʻi. Pea ko kitautolu kotoa pē, ʻalu fā mai he vaka ʻo Sīsū Kalaisi. Tau toto pē ʻi he ʻEiki. ʻE tuku ke tafe mai e lelei mo e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi monūʻia ke aʻu ki he taha kotoa pē. ʻOku ʻikai ke maumau e ngaahi kālā. Ko e finangalo ia ʻo e ʻEiki. ʻOku ʻomai ki māmani ke tau maʻu ai e moʻui, ke tau maʻu ia ʻo lahi. Tau tau e kālā ko ia, tau toto ai mo e ʻEiki. Nofo ke tau lau e folofola, nofo ke tau lotu ʻilo, tau mātuʻa ko e fānau. Mātuʻa ko e fānau. Tau ʻave ia ki hotau ngaahi ʻapi. ʻA e meʻa ʻoku tō hake kiate kitautolu. ʻE pehē pē ngaahi ʻapi. ʻE pehē pē ia, fakakina. Ka ko e pehē pē ngaahi fāmili, naʻe siʻi ko e kālanga ia kau meʻa ko ē. Kālanga ʻo Kalaisi ko e tuku. Tau ʻi he tuku totonu. Manatu ki he folofola, tau manatu ki ʻAnana ʻi heʻetau fohe, ʻo fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Tuʻi ʻAoniu, tau lotu ki ai. Toʻu tangata pili maʻu pē, tali ʻetau lotu, kau ʻetau meʻa kotoa. Ko ʻetau toto, ko ʻetau monūʻia. ʻĒmeni. 546, Satukaiki. 546, ʻo taʻe ʻetau lotu. Monūʻia ʻetau monūʻia ʻetau maʻu ʻofa. Tali ʻetau lotu, kau ʻetau meʻa. Ke tau mamahi, ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻOtua. Pea ne ʻave ki he ʻEiki siʻo ngaahi fuʻu moʻua, te ne ala pē ʻo hiki, hilifaki. Tokoni Toketā mo e kau faifekau pehē ki he kau ngāue. Ke u fakamalumalu atu pē muʻa, mo hūfanga atu he fakatapu kakato kuo ne aofaki he kamataʻanga ʻo e malanga fakaʻeiki he ʻaho ni. Kae ʻoatu e fakamālō ko eni, mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e lava lelei ʻo e fatongia malanga tāpuni ʻo e Kolisi ko Tupou ʻi he 2021 ʻi he ngaahi faʻahitaʻu fakaako. ʻOku tau fakamoʻoni kotoa pē ko e malanga fakaʻeiki he ʻaho ni, kaveinga ʻo e taʻu ni, ʻoku tau fononga mai he takanga ʻetau fohe, pea naʻa tau fanongo ki he moʻoni mei he kamataʻanga ʻo e taʻu, pea tau aʻu mai ai ki he ʻaho ni, kinautolu, ʻo nautolu ʻa e moʻoni, mo fanongo ki he leʻo ʻoku moʻoni, kinautolu ʻe te nau tau fonua ʻi he fononga ʻoku fai. Tau fakamālō Kolisi ko Tupou, ka tautautefito kiate kimoutolu ko eni ʻoku taʻu tutuku ʻi he taʻu ni, ko e fekau eni maʻa kimoutolu. Ko e tafenga toto ʻoku mou mātuku atu mei ai ko e matavai moʻui ia. Pea ko e fakaʻānaua e malanga e ʻaho ni, mou nofo maʻu ki he tafenga ko ia ke mahino, mou tutuku atu mei he Kolisi ko Tupou, pea mo e tauhi ke tui totonu mo e fanongo ki he meʻa ʻoku moʻoni, ko e meʻa ia ʻoku tuʻuloa. Ko e meʻa ia ʻoku monūʻia ai e kolisi tutuku, monūʻia e siasi ko e fanongo ki he meʻa ʻoku totonu ka ko e folofola. Ko e Tuʻi Laukuonga, Tuʻi Taʻiliua, ko e Tuʻi Āniu. Meʻa kotoa pē mei he Tuʻi, ko ia te tau fanongo ki ai ko e meʻa pē ʻoku moʻoni. Fai ʻe he tangataʻeiki Sekelitali Lahi ʻa e malanga tāpuni, malanga tuku e taʻu, mo e fekau ko ia, tohi ia mo tongi ki he loto ʻo e kolisi tutuku, kae ʻumaʻā kimoutolu fānau ʻoku tutuku ʻi he taʻu ni, ke mou fanongo pē ki he meʻa naʻa mou fanongo mei ai ʻi he malanga ʻo e ʻaho ni, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi folofola kuo toutou malangaʻi ʻi he Kolisi ko Tupou ʻi he taʻu ni. Tau fakafetaʻi. Fai ʻe he Sekelitali Lahi ʻa e Siasi ʻa e akonaki pea mo e fekau lelei ko eni kiate kimoutolu ke mou foki atu mo ia mei he Kolisi ko Tupou, ʻai ke mahino naʻa mou ʻi heni ʻo fanongo ki he ngaahi lelei fakaʻotua kuo tuku atu kiate kimoutolu ke tafe atu ki he kakai kotoa pē te mou foki atu ki ai. Ko ia ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he lava lelei ʻo e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni, mo e fekau ke tau mātuku mo ia, hoko atu ʻaki e Kilisimasi mo e kumi e moʻui ʻi he kaona. Ko ia ʻoku ou fakafofonga atu, Sekelitali Lahi, ʻa e fakamālō ki he feituʻu na, tui pē ʻoku aʻu atu ki he ope, kae ʻumaʻā e kolisi tutuku. ʻA e fakamālō mei he puleako, ʻi he ngāue kotoa pē kuo tau lavaʻi he taʻu ni, ʻo ikuna ai ʻa e ngāue Kolisi ko Tupou ʻi he 2021. Ko ia ʻa e fakamālō mo e tauange ki he ʻOtua Māfimafi, kei foaki atu ai pē kiate koe ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ko e tataki ʻo e ngaahi fatongia ʻa e Siasi. Ke maʻu kelesi, ivi mo e moʻui lelei, kae ʻumaʻā e hoa mo e kiʻi fāmili, fakaʻutoʻuta ʻa e ngaahi fatongia kuo tuku atu he konifelenisi kakato kiate kimoutolu. Tauange mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, mo ha taʻu foʻou monūʻia. Mālō ʻaupito. Pea ʻoku ou fakafofonga atu pē, muimui atu koeʻuhi ko e talitali fiefia, kau ʻaʻahi mai pē, ʻaʻahi kotoa mai pē ki he Sāpate fakaʻosi e taʻu ni, ki he Kolisi ko Tupou, tautefito ki he hoa e Palesiteni Ako Mālōlō, Tēvita Lahi Mālōlō, naʻe ʻi heni ko e fakamanatu e taha ʻo e kau ngāue Kolisi ko Tupou, naʻe tō taʻu he taʻu kuo ʻosi, mo ʻene faingamālie ke fai ai e fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he ngāue lahi naʻa ne fai, poupou ki he ngāue ʻa e siasi. Pea kiate kimoutolu, ʻi he Siuatai kae ʻumaʻā e hoa, mo e kosituku kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he ʻaho ni, tau fakamālō, mālō hoʻomou poupou mai, mo kau mai ʻi he ngaahi ngāue kotoa pē ʻa e kolisi ʻi he taʻu ni. Ko e ngaahi meʻa makehe pē ke fakamanatu atu pē, ko e ʻaho ni, ʻoku ou kole atu pē ki he kau ifi ke teuteu ange muʻa, tau kiʻi ō ʻo fai lotu ki he taha e faʻē ʻo e tamasiʻi ako ʻi Malapu, ʻi he nima, ʻoku ou kole atu ke mou teuteu pē mai mo e fale ko ia, kalasi ko ia ke tau ō fai lotu ko ia ke fakakakato ʻi he efiafi ni. ʻI ai pē mo e fakataha ʻa e houʻeiki fafine, hoa kau faifekau, mou kātaki fakamolemole ʻo meʻa mai ki hoʻomou fakatahaʻanga he nima, hoko atu hoʻomou fakataha mo tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo e tutuku. Ko e tau ngāue fakalaumālie ʻoku tau hoko atu ko ē ki ai, ko e ʻaho Pulelulu ko eni ʻoku tau mālōlō pē, kātaki pē ʻoku lahi e ngaahi fatongia he weekend, teuteu ʻetau tānaki tuʻunga, ʻetau mālōlō pē. Ko e Sāpate tau hanga atu ki ai, Sāpate fakaʻosi, ko e failotu ko Makeni, pea Makeni Lifine, pea ko e malanga ko Semisi Talakiaʻatu. Ko e ʻaho Pulelulu ʻuluaki, ʻoange faingamālie kia Hope Teu, pea ko e Sāpate ʻaho nima, ko e failotu ko Pauline Laimani, ko e malanga ko Mounga Kiheloto. Ko ia ko ʻetau ngāue hoko atu, ʻoku ou kole atu pē muʻa kapau ko ha taha ia ʻe folau ʻi he tutuku ko eni, fakamolemole kae fetuʻutaki mai, ke faʻa ʻilo ki ai ko ʻetau ngaahi ngāue ʻoku tau hanga atu ki ai. Kole ki he kolisi ke tokanga pē ki heʻetau hiva efiafi ke maʻu ki heʻetau tānaki tuʻunga. Ko e kole atu ki he kau faiako, kātaki muʻa ʻe ʻosi ʻetau hiki māka ʻapongipongi, koeʻuhi kae fakakakato e ngāue ʻa e ongo tokoni puleako, kae ʻumaʻā e tiuta lahi he fakamoʻoni. Kole fakamātoato atu ke ʻosi muʻa ʻetau māka ʻapongipongi ʻi hono hiki. Ko e Pulelulu ko eni ko e 11, ʻe ʻaʻahi mai ai ʻa e PTA, timi ngāue ʻa e PTA ʻa mātuʻa ke sio ki he ngaahi fale mohe, kole atu ki he kau pule fale ke mou kātaki muʻa ʻo tokanga ki ai mo e kau matāpule, tau tokanga 11 ʻi he pongipongi Pulelulu. Manatuʻi pē ko ʻetau pasa he ʻaho Pulelulu mo ia, efiafi Pulelulu, fakamanatu atu pē kātaki ʻo teuteu ʻetau ngaahi meʻa ki he ʻaho pasa, moutolu ko eni ʻoku ngaahi fāmili fiemaʻu ke ʻai ha kiʻi tēpile, kumi ha Kilisimasi naʻa fai ʻoku lōloa ʻa e laʻā, ʻi he faingamālie ni ke teuteu ai. Tānaki kātoa pē fanga kiʻi sēniti ko ia ʻalu ki heʻetau ngaahi fatongia, ʻo fakamanatu atu pē kei mamaʻo kiate kimoutolu. Ko ia ko e fakamālō atu ki he ngaahi kauhala, mālō ʻaupito e fai meʻatokoni siʻi fānau sivi, tau fakaʻosi ʻapongipongi e kauhala ko eni ʻo tokoni pule, pea mou kātaki ki ai ke tau fakamāʻopoʻopo mo e fānau sivi, kole atu kau faifekau, mou meʻa ki ai, ke fakaʻosi ʻetau ʻaho sivi, pea mo ʻetau fānau. Mālō ko e ngaahi meʻa pē ʻoku ou manatuʻi ke fakahoko atu, talamonū atu ke fakaʻosi ʻetau sivi, mo e ngāue kotoa pē ʻoku tau teu ki ai ʻi he uike ni. Ka toe pē ha meʻa ʻe liliu atu, toki fanongonongo atu pē kau ngāue. Mālō ʻaupito.